Comhdháil Choille, céad éitilt. Has an scrutha grillige go collag díre an imil. Bhí sé an imil an ilegáid crothú idir íse lánabíochta agus íse ásta, idir síl na seasfachta agus síl na héigeanseachta, idir síl faoi éiteog agus síl na síl bí do scrutha grillige é. Bhí Súil aige dírithe leach fanneoige, aistear cire troithe. Rinne scrutha grillige ha má go jocu leis léamhtear a hán díhil agus na leach bhainte má, ach níor a bheith na ghuachláin chaithid sé na scítheanne thuirt leis. Bhín scrutha grillige inné a híal a leig a chaithú ag orca drá na fanneoige. Níor a bhainneog a bhí an le férinne a phascailt an áilir seán sciobbail a bhí tréce ag an duine déine leis na blianta. Fanneog na phascailt na cuma, bhí an scrutha grillige inné a híal a leig a chaithú ag orca drá go bé rud a bhí an ag orc bríd an bharna a maithar an tíal mhór. Bhís ag an scrutha grillige gro síl omlan úr an tíal eile, síl beo baithithe lán ceáil, lán coideachta, síl lán beachta, líonú bollige. Detil a bhuiithir agus a ahar isteach agus a má fríd an bharna 8 nó 9 doras an ulla ihe. Ba mhór leis an scrutha grillige, báilú a gleití nar a iltíd ar an nead. Blas úr ihe túithe, hanad sé a chorpasteach le na díomhana agus danhad sé an sinnpa thuamhneas. Ba anú a iltíd ar an nead gan bhia, bia a runtíd ar a gearcha a glán, bia ba waithe choda ag an scrutha grillige mar bháilú. Has an scrutha grillige imil na nidge a bhuiithir agus a ahar ar a chúl. Bhí an dí seocu in a seaasú tíú le tíú ag crán in a spéil a chéile, crán in an visní, crán in an octaí, cín chránan an ghra, cóchaint, cócheáil, cóchomarsaid clunne. Bhí an tathair agus an bhuiithir a ghrísú a dhearagú tuairt faoin tíal. Ba waithe báil an scrutha grillige go sin am dá éirí agus amacht. Ba waithe báil go gaiithid sé na scítheanne thuirt leis. Chaithid sé éirí, chaithid sé amacht, chaithid sé éitilt ó nead. Éitilt sé bhí a nád an scrutha grillige ó na chéad anil ó na ghinúint bina ghinúint. Warthid sé ar spréú scíchan. Thugad sé dír is spéithe an air, de gurthid an scrutha grillige a ghrim leis an éitilt mar chéird, bé a ghrim curtha aige leis an tíal. Agus ba mhaith leis amacht, bhí an síl lasmuoi de hairint. Darí an scrutha grillige teannas fan a charp. Has sé ar nimil agus tháinig sé, thuúla sé, chur sé báilú an tíl, cránan, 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 muoithir a máilú, cránan, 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 ahar a misne, cránan, muoithir a máilú, cránan, ahar a fol. Bhí an úin buailte ar an scrutha grillige inis, chaithid sé éirí agus amacht. Dhéirí sé thuúla ar leach fanneoige, leach líthe chluiche. Has sé, dhéirí sé. Go toban chur an scrutha grillige a thion na maith ribhe, d'ardí sé scíthain, d'ardí sé a chása agus cránan, léamh sé maithas an nead, cránan, deitiil sé cránan, níor arc an scrutha grillige sír na a níor sús na a nús, deitiil sé.